Salm 138. Meditazion confidente cun Dio, ch'al po dut e al è pardut. Pal mestri dal coro. Di David, salm. Signôr, tu tu mi stagis e tu mi cognossis, tu tu sâs se mi senti e se mi jevi, il gno pinsîr di lontan tu capissis. Tu mi olmis cuant che o cjamini e cuant che o polsi, tu âs a pratiche dutis lis mês stradis. No je peraule de mê bocje che tu fin da pit no tu cognossis. Par denant e par daûr tu tu mi strengis, la tô man par sore tu mi tegnis. Rivâ a cognossiti par me al è masse, robe tant alte che jo nancje no rivi. Dulà podaressio lâ lontan dal to spirit? Dulà sfuî par scjampâ de tô presince? Se mi rimpinàs adalt tai cîi, lassù ti cjati. S'o les sot tiere, ve, ancje là tu tu restis. Se tor des alis da l'albe o rivàs a grampâmi, s'o rivàs di là dal mâr a platâmi, ancje là a sarès la tô man a indreçâmi, mi brincarès la tô diestre. Alore o ai dite: salacor il scûr al podarès platâmi, la gnot a podarès involuçâmi. Po ben, nancje il scûr par te nol è fumul, e la gnot tant che il dì e je clare, par te il scûr al è compagn da lûs. Tu sês tu che tu âs poleadis lis mês vissaris, tu mi âs tiessût tal grim di mê mari. Ti ai agrât, Signôr, che tu mi âs fat in bielece, lis tôs voris a son un spetacul. Lu ricognòs fin da pit la mê anime. I miei vues no ti jerin platâts, cuant che intal scûr o soi stât dât dongje, tiessût tas profonditâts de tiere. I tiei voi e àn viodudis lis mês zornadis, intal to libri dutis a jerin segnadis. Lis zornadis a jerin stadis distinadis, ancjemò cuant che no 'nd jere nancje une. Ce grivis che a son par me i tiei pinsîrs, o Diu, ce grant che al è il lôr numar. A son plui dal savalon che mi met a contâju, rivât da pit, ancje cun te mi cjati. Magari che tu tu fruçassis, o Diu, la int triste, i oms sporcs di sanc di me che si slontanin. A disin di te nome porcariis, di bant cuintri di te si son metûts. No aio forsit in asse chei che ti odein? Riviel no mi fasino chei che cuintri di te si voltin? O ai par lôr un asse che no mole, a son i miei nemîs e vonde. Stagimi, Diu, e cjale il gno cûr, scrutinimi e viôt ce che o pensi. Viôt se e je in me une strade di bausie, su la strade da l'eternitât indrecimi. Salm 139. Un perseguitât i domande al Signôr di jessi gjavât das grifis dai nemîs. Pal mestri dal coro. Salm di David. Signôr, salvimi da int triste, vuardimi dai oms che mâl a fasin. A masanin tal lôr cûr nome disgraciis e a inviin ogni dì vueris. Come chê di un sarpint a spicin la lôr lenghe, velen di madrac e a àn sot da lôr lavris. Vuardimi des grifis dai triscj, Signôr, parimi dai oms che a fasin robatis, a smicjin dome di fâ clopâ i miei pîts. E àn tindût cuintri di me il lôr laç i superbis, e àn tindudis uso une rêt lis lôr cuardis, mi àn metût plen di palissis ador da strade. Jo i dîs al Signôr: Tu sês tu il gno Diu. Scolte, Signôr, la vôs de mê preiere. Signôr, Diu gno, fuarce che mi salve, tu mi âs taponât il cjâf te dì de bataie. No sta lassâ lâ in puart, Signôr, lis bramis de int triste, né sta daûr seont lis lôr strainis. Che no vedin di alçâ la creste chei che dulintor mi balinin, che par mi surplombi la tristerie dai lôr lavris. Fâs jur plovi sul cjâf boris impiadis. Butiju jù tal abìs, che mai fûr no tornin. L'om che al à triste lenghe, che nol duri a lunc su la tiere, i oms che a fasin tristeries, che la disgracie ju pari in ruvine. Jo o sai che al biât il Signôr ur fasarà justizie, al puartarà la cause dal puar. Alore e ringraciarà il to non la int juste, i bogns si sostentaran de tô presince. Salm 140. Un just al domande jutori cuintri dai triscj. Salm di David. Viers di te, Signôr, o berli, anìn svelt a judâmi, scolte la mê vôs, cumò che ti clami. Il gno preâ che al rivi come incens a la tô presince, il jevâ des mês mans come sacrifici di soresere. Met, Signôr, un vuardean a la mê bocje, une vuaite su la puarte dai miei lavris. No sta lassâ che il gno cûr si buti malamentri, che nol fasi mai robes ledrosis. Cun chei che a fasaran robatis, no vuei sentâmi a salaçâ ta lôr taule. Che mi patafi il just, che il bon mi cridi, ma il gno cjâf nol ûl savênt dal vueli da int triste. La mê preiere no à polse cun dut che a son rude tristerie. A son colâts tas mans dai lôr judis, e a àn sintût cetant bielis che a jerin lis mês peraulis. Come che si creve une crete, o che si vierç la tiere, te jentrade di chel altri mont i lôr vues a son sparniçâts. A son alçâts viers di te i miei voi, Signôr, Diu gno. Li di te o soi lât a parâmi. Fâs che no ledi denant daûr la mê anime. Des strente dal laç che mi àn tindût ven a vuardâmi, des palissis di chei che il mâl a fasin. I triscj che a colin tes lôr rêts ducj intune, che jo inenfri cence conseguencis o passi. Salm 141. Preiere incorade di un presonîr al Signôr. Salm sapienziâl di David, cuant che al jere tal landri. Preiere. Cu la mê vôs al Signôr i berli, il Signôr cu la mê vôs o clami. O sbrochi il gno marum denant di lui, denant de sô muse o fâs la mê preiere. Biel che il gno spirt al va al mancul, tu tu cognossis la mê strade, tal troi dulà che o cjaminavi e àn tindût un laç par fâmi cuintri. O cjali a man drete e si po viodi, no 'nd è un che par me al basili. No ai plui dulà parâmi, nissun nol basile pa mê anime. O berli viers di te, Signôr, e ti dîs: Tu sês tu il gno ripâr, tu la mê ereditât inte tiere dai vîfs. Sta atent a la mê preiere, parcè che a muart o soi avilît. Di chei che mi corin daûr deliberimi, parcè che plui di me a son in fuarce. De preson fâs saltâ fûr la mê vite, e jo al to non graciis i disarai. I juscj ti strinzaran intor mi, cuant che tu tu mi palesarâs il to bon cûr.